Hello. Kei hi le. Kum 2022 a nahin vaipo pai kahin. Ahinla kate le tai. Hiche jeh chun nangho 2022 sunga naveiset u, nadammo na, nagenthei nahsatna jouse ho pumang dinga hung kahitai. Kum thah in vangphatna le hamphatna nahin pohpi tauhen, kum lui chu ana che ding kahitai. Kum lui mangta ni le lhang kum kei ta. Houbung la 349. Chapa vang kang di ta. Houmi thang chu kum thah ding ngai kilom hi a. Kum ngai tong o. English ahi. Vai hu de. Sopi u le nao te ho. Tukum kum 2023 hi keima toh ihung kivaihom khom diu ahin, damtheina, houtheina, chule chihna, thepna, khantouna, aboncha nangho jouse dinga kahin polut peh nahi tauve. Phathei uvin lang, houthei uvin lang, muchi chu uvin, navop jing tauhen. Kum thah mi thai. Tuni jan a dinga i ngau hi ding ahi. I din diu dan ha. Abul a sao te. Mipi taona nei uva le, taochaina kan nei a nei le, tuni a dinga i program. Kum lui mi thai le kum thah. One, kum thah chibai.